Awan pa'y serserbi mamasusel duan. Nagsapang imbagak nga aramid mong ti paparamid ko. Ngam, itala nalpas mo? Awanin! Nag-back out ng ti kliyente. You are fired! Bye! Konsumisyon ng empleyado. Anay ko! Napunta ni tingkugdar ko a plastik ti babae ang nakatugaw iti bench dito'y parke. Miss, okay ka lang? Anya nga miniti pa nagkunam. Ha? Agdagdara ti lipay-lipay mo. Agda panyok dito'y. Mabit lang ha, tapos batak ti sukat mo. Aday ta, nabadbada akong ti sugat mo. Sigurado nga agsardingan ti panagdardara na. Abi kami na dito ti pagtugtugawam. Nagadumot ti mabalin mo pagtugawan. Ha? Mister, saan ka mo siguro abul sa kanya? Nganupay kasta ibagaklat ta. Parke daytoy, saan a football ground. Ha? Si kalangarudon ti adda basol na, si kapay ti adda ganas ng agsaw iti kasta. Kasano kat nagmalas sakit ang haldaw. Nagado a problema si Mang Bay. May sakan dita. Anya? Mister, no saan anasaya at ti aldaw mo, saan mo nga rod nga iraman ti amin at tawi ti aglawlaw mo? Nagsaya atan ti panagtugtugaw ko dito itayawan ka. Siya kumati adda karbangan na agreklamo. Tanasugatan na ka di na oras, gapukan ka. Ngam si kapay ti adda ganas ng agsaw iti kasta kanya. Ha? Kita ka man langan, suplado.